ចំពោះបងប្អូនផ្សេងបងប្អូនមានអ្វីចូលរួមចិត្តតទៅនៅមកធានអមរមកយើងថ្ងៃនេះបងប្អូនអាចចូលរួមបានបើម៉ៃមកចូលរួមមកបាទបងប្អូនសូមជឿមានបងប្អូនយើងផ្សេងដែលអាចចូលរួមបានអត់ធម្មទានឈ្នះអស់ទានទាំងពួងហើយល្បីបានជាធម្មទាននឹងឈ្នះអស់ទានទាំងពួងបងប្អូនមានការយល់ឃើញយ៉ាងម៉េចដែរបងម៉ៅដារឹក អាឡូបងម៉ៅដារឹកហើយជាលោកវល់បាទបាទបងថ្ងៃនេះមានអ្វីចូលរួមអត់តើតោងមកធានបត់យើងឯណាខ្ញុំនិយាយតាមការយកខ្ញុំបន្តិចបាទបាទបានជឿជឿបងជឿព័ត៌មានអ្នកទីនទាំងពួងយើងទឹកដល់ព័ត៌មានខ្ញុំទឹកឃើញចំណុចទី ដែលលពូគាត់សរសេរហើយយើងបានអានតាមសំណេរបស់លពូគឺការឲ្យជាមានអមិសទានក្នុងព័ត៌មានតែពេលនិយាយដល់អមិសទានគឺលពូសំដៅលើការឲ្យការឲ្យមានន័យថាក្នុងទម្រង់ជាសត្វយើងឲ្យដូចខ្ញុំឲ្យទៅមនុស្សម្នាក់មនុស្សទៀតទទួលបានពីខ្ញុំអានេះខ្ញុំគិតផ្សេងប៉ុណ្ណឹងហើយនៅក្នុងទម្រង់ការឲ្យលពូថា ការឲ្យគឺផ្ដល់ផ្ដល់ឲ្យឲ្យគឺអត់មានអារម្មណ៍ជាអារម្មណ៍អញអារម្មណ៍ទាញមកវិញហ្នឹងអានឹងទៅជាការឲ្យដល់ពិតពតទៅជាការផ្ដល់ឲ្យដល់ពិតពតហើយអ្នកមានអ្នកទទួលយកនោះទៅគេហៅថាទានគឺហៅអមិសទានគឺអាការឲ្យជានំឲ្យជាផ្ទះឲ្យជារបស់ផ្សេងផ្សេងគ្រប់បែបយ៉ាងដើម្បីឲ្យសត្វហ្នឹងបានសេចក្តីសុខក្នុងការឲ្យរបស់យើង ហើយនៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំចង់ខ្ញុំចង់និយាយពីអារម្មណ៍អារម្មណ៍ខ្ញុំបន្តិចតទៅជាមួយនឹងការឲ្យដោយអត់មានចិត្តមានទំពក់ហ្នឹងខ្ញុំចង់លើកឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំត្រួតពិនិត្យលើខ្លួនឯងថាឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំរកបានលុយ 100,000 ដុល្លារក្នុងមួយខែឧទាហរណ៍ហើយ ត្រាប់តែក្នុងភូមិហ្នឹងមានមនុស្សម្នាក់ឧទាហរណ៍ថាជាទូទៅគឺខ្ញុំអាចរកបាន 10,000 ដុល្លារចំណេញហើយមានមនុស្សម្នាក់ហ្នឹងគឺគាត់យល់គាត់សន្តានល្អហើយគាត់ក្រហើយគាត់ធ្វើការល្អណាស់គាត់ថាគាត់ជួយគេណាស់ក្នុងភូមិចិត្តគាត់ល្អសន្តានល្អគាត់ជួយគ្រប់ការងារទាំងអស់ដែលប្រជាពលរដ្ឋក្នុងភូមិហ្នឹងគាត់មានទុកលំបាកហើយខ្ញុំក៏ដាក់សំណួរសួរខ្លួនឯង ហើយគាត់តាក់ខ្លួនឈឺធ្ងន់ខ្ញុំដាក់សំណួរសួរខ្លួនឯងថាតើពេលហ្នឹងខ្ញុំអាចយកលុយ 10,000 ហ្នឹងទៅព្យាបាលគាត់បានអត់កន្លែងហ្នឹងខ្ញុំបានដាក់សំណួរសួរខ្លួនឯងទម្រង់ទាំងអស់គឺឧទាហរណ៍ថាគាត់ត្រូវព្យាបាលអស់លើស 10,000 ឬក៏ ប្រទាំ 10,000 ចុះដែលយើងអាចមានសមត្ថភាពក្នុងការព្យាបាលគាត់ដែលយើងខំរកបានក្នុងអាខែហ្នឹងគឺចំណេញ 10,000 ហ្នឹង ហើយជាការខំប្រឹងខ្លាំងមែនទែនក្នុងការរកបាន 10,000 ហើយអ៊ំប្រុសហ្នឹងជាមនុស្សដែលយើងមើលឃើញប៉ុន្តែគាត់មិនជាមានការប្រស័យតាក់ទងមួយយើងច្បាស់លាស់ច្រើននៅទេប៉ុន្តែយើងឃើញថាគាត់សន្តានល្អក្នុងភូមិហើយជាមនុស្សដែលជួយគេជួយឯងគ្រប់គ្នាហើយពេលហ្នឹងគាត់ធ្លាក់ខ្លួនឈឺខ្ញុំក៏ដាក់សំណួរសួរខ្លួនឯងថាតើលុយ 10,000 របស់ខ្ញុំអាចជួយទៅគាត់ដើម្បីសំដោះជីវិតគាត់ពេលហ្នឹងដែរឬអត់ កន្លែងហ្នឹងខ្ញុំស្មុកស្មាញខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាស្មុកស្មាញអាកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាម៉េចតើថាការឲ្យវាទៅតែបរិសុទ្ធហើយបើការឲ្យដោយអារម្មណ៍ស្មុកស្មាញវាប្រកាសជាមិនបរិសុទ្ធហើយហើយវាជាហេតុខាងដើមដែរវាជាហេតុខាងដើមដែរគេហៅស្អីគេពាក្យបច្ចេកពាក្យបល្លីនេះថាបុកស្អីគេនោះខ្ញុំថាហ្នឹងវាជាហេតុខាងដើមវាលោតមកណា វាវាលោតមកហើយឧទាហរណ៍មានគេជាច្រើននៅក្នុងភូមិគេនិយាយគេប្រាប់យើងថាអូជួយគាត់ក្នុងទម្រង់ចេះចេះចេះចេះជួយគាត់ទៅអីគាត់ទៅតែយើងក៏កើតយើងក៏មានអារម្មណ៍មួយស្ដាប់លើពាក្យសម្ដីរបស់គេទៅអូខេយើងជួយយើងជួយណាក្នុងទម្រង់
bên tai dương ở ban kịch à à rom khẳng đau bao dương thà bị lột máu bài mình đúng không dương ở ban kịch nhung nhung tung nó nhung kịch nó tụm lột nhung nhung mẹ rom thà bờ sân gì nhung ở ban kịch à rom khẳng đau để bị lột máu không tụm rộng bài mình đúng không nhung kịch ha đôi giờ virus luôn đôi chào mình đã ban virus luôn hời hai đây mình thà ở virus luôn đôi thà virus sau à rom hai virus ban tụm lại thấy không hai đập bay hai ban mà dương mong kết cha nà nừng các bà cha nà ở khơi hai thó không riêng chui bàn tay chặt dương ban miên à rắm nhốt mũi rồi sai cứ ăn trăng chui ruột hạt bắt phải giàu cho đập bay dương kết nừng các bà không riệp rồi đập bay ở trên kia ca chui nhưng mà rắm thang cái lại nó đôi mình trâu đôi tụ bay chỉ kết giống mấy cái đó hay là tập hơi trên kia ca chui cái đó nhưng mà rắm thang anh ấy mình trời mộng cứ à rắm bị nhiên áp tâm bị dốt hay không kịch hát ấy phụ ấy à chất để tô mình nó mình chui nắng viêm miên hai vậy nông hai dương cọ ban bẩm phật đi chào hai dương cọ ban tại mò kịch lư bị cha nà đừng qua tha ta cứ chui mệt chui kịch mệt mấy nắng đầm mây trên gì cả chui nắng bị ọt miên bao túc bay kịch mấy cọ kịch trời nhưng mà rắm thành chân na cất mấy cái cần tao đấy hai đấy của dương ba à lui kê nắng vi lui khuôn này tập về vi lui khuôn tụi bay cất mấy cái đó còn bị chênh già là rầm lùm yên này đấy của ấy vi lui kê ban thầm lại thấy ai vi mà a cất ở rừng tơ khóc nòng ca cất cứ a cất mình chênh cứ pro tài cám pro tài khóc nhung chơi tầm mấy à rầm chân tức nhung mấy làm nè chân ca áo vi tơ áo đợi bò sốt chân cái lại nắng nhung ban thầm rồi bị bong có bạn được chạy rạp hà ca kết á mến tại dương chăm chụp rương bệnh kết đi xong bây tại dương đi nó lơ kê cái dương ai kết bạn đây hai đập bê đo lại nó nhung kết rong nhung đặt ngựa xuống hôn ai chấn nhung mê rõm tha ô rõm xoay rõm anh chỉ sạch bàn xoay rùi sạch hai không kết rương khó trừ à nóng á ừ nhung nhạc đăng tiếp tha ô sạch hiệp anh đợi tập thế lãng không tùm rộng bạp nâng đợi ạch nâng luôn ai ừ chỉ tu tới dương tha đầm bay qua rầm anh rồi có ăn anh phần tái dương ao anh rồi khuôn rồi hốt hai dương không mau bị cha nà nừng ba phần tái à rầm nắng đuối vi rầm chớp rầm chua rư vi chẳng mấy rằng mấy nắng dương ăn ban đăng tì dương ban phong vi cha rồi ta hỏi hay vi ban lui đời ban thầm rạch lui đời xoay phổ vật ban thầm rạch đời châu chế hái mà a cắt mà cắt bình mà cắt tha cắt đầm bay hồ hưởng kho thở không hưởng năng lang bánh cắt đặc trình nhưng mà rầm tha cất đặt chênh vì bây giờ hai ấy nâng ta cất cất mình chênh nếu anh ấy ở rõm này nhóm bạp ha ca ôi bạp nâng nhóm đơn giản cho bác ha vì có chỉ ca ôi đôi mình bò đi xuất chẳng anh ấy nhóm dễ không tùm rung mà mơn là la chẳng dưỡng ai lẹ tờ tam tập hiệp chất dương để ôi tư ờ anh ấy nhóm dễ bây giờ rõm này nhóm bán cất khớn đặt xùm lúa xuống luôn ấy nó không tùm rung nâng chất nhóm chập đam nhỏ nhưng lời tiêu hoa mới tiết tệ tôn chung nguyên xâm ô quận dây mình sơ mình quận dây tha bà dương nên con bay nè hãy con dương nâng phát hạt hoa sầm khăn áo vô hoa hãy ai đang ngọt tặng bay ta bóng ô thơ bàn ọt nhóm cả lại khoan ta bóng ở xâm ô dây tha vô hoa ở toàn ấy quan tập biết tao thầm ôn vậy tha ôi ngọt tai lắng ngọt từng bấy à rắm nhung muối mi à rắm tha biết mi à rắm khóc ra cái đây muối cả lần phần tái nhung ban tam lơ vi ở môn nhung ban pp đại pp để môn nhung cất tới nhung ban chạm à rắm lơ vi ban biết tha việc khóc ra cái đây muối hai nó lơ pp đại lơ vi thầm ôn vậy tha ôi con từng bấy nắng ngọt nó pp đại vô thôi hai nắng tai lắng vô hai nắng cứ ngọt mòn chấn tao bom ôn pro mát phê khoản tài lưu sầm ôn vậy tha ao cô nặng bay nâng ngót chất nhôm nhồi kho phật đầy bình tái môn nắng đây sầm ôn vậy tha cô nặng vô thoa à toàn ấy mẹ rắm tha chất nắng vía à rắm nó nói thoa mà đà thì ta đập phê sầm ôn cái chuyện con tha sai lắng ngót tặng bay à rắm nhôm nhồi mà nhồi hay đấy và sầm ôn tha đặt nửa tha ta bom ôn pro mát bà thân chị nhôm ăn ăn chắc à rắm để nhồi nó anh nhung mặt ban ở kia nhung tam bia mình toàn mình đang tham bia lột mặt ban mấy anh nhung có cất ha chứng như mình chắc đang được cất lưỡi bia sầm ôn vậy đó cất đâu cất ta tam tầm nào ca thọ cất khơi nhớ ta ú vô so sầm khăn trên vậy chứ ta ú prôm
dương bị bịt rồi hai nương tập bịt cất rừng hạt tháo cất mình trâu cất trâu mong ắt hô chi à rầm cái nương nhung nó khơi na ô chật nhung nhồi rồi sạch ha vía tôm vía vía mình ăn cho rồi ăn xong đó hay mình sớm ôn vậy ha bong ôn tiêm qua à rầm con ai mơ thật ta việc phát chia ai tha côn vô kho bằng bấy hay thổm ai vía sạp thổm ăn à rầm vi bị dốt bà con chỉ tê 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 chê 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 bà con chỉ sao chê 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 bàn tay dương vậy ta mót bàn tay à rầm dương sao rui sạch ai dương ạt ban kết lơ à rầm để ban sao dương ba gì mong kết nâng ba đầm bay riệp rối ơi xăm từ tám mà vậy để dương ban sọp kết khơi bị mờ màu chẳng sầu mong với những cha tôn chỉ mùi nâng ca ơi chiềm bị tiến lúc ra tại chất dương ạt miên à rầm anh bà chất dương miên à rầm anh lúc bấy ơi lúc kia bàn na còn mình chỉ cần đào lại đây anh nâng nhung khỏi trong từ lớp xa cho chúng mình ở tia ho để nhung ban lớp pi chúng nói tại bây giờ bởi sốt chất ăn miên nhọt nhọt nùng ca ao hái vì bất chỉ ao đợi chất trong bắt đầu ao hái anh nâng mình ấy tới dừng còn từ từ alo ca ao bạn mong có thể là bọn dương người nói là thom mẹ tiền khi nào ăn tiền đừng buông mình mới làm bị sự tiền này nãy giờ đã em từ lớp tao bị sự tiền rồi vì bẹp bón như thế đã không và lực môn tới bạn bạn thấy là đang bạn cái anh chị chim tôi thì bạn ấy à cái ao chim bị tiên nó chỉ cả ao nông tầm rong tầm anh sọc để chạy tôn chim muôn nông thời cài nông ngày dương khơi tới việc ở ca chui nông ca luôn nơi chưa sạch bạn mấy tháng dương chui bạn nâng là nâng xem em ca ao chim bị tiên ấy ca ao bạn nâng vì ban tại thầm muôi cầm nát nâng vì mình ban tên nào thì tê cứ học kỹ năng tới cứ ở hơi tập bây dân vô thì tập bây nhung ban kết vô thì tầm nào bắt đầu bắt con chết từ nhung đăng mười lẻ thiết tha cao bẹp nâng việc còn là chỉ cao bắt đầu đây sọc ao sạt nông cầm nạt nâng phần tái sạt làm tới vì mình nơi tâm nâng cứ việc thử bình to tầm một tiệt anh nâng chết tầm rồi đây là phụ quan bắt đầu ao từ dân đăng tha cao tâm tầm anh sọc việc ban tai mười cầm nạt p nâng ô mà thay giặc p cho tập năm nâng phần tai tầm nào nâng viên lâu vol một ngợp không biết vào phần tá viên mình ai ban sốc ba tha à vì nhiên đại chỉ giờ nâng viên mình ai miệt bạch tiếp không sốc có thể tốt ở chùa lâu từ rồi tầm nào ở anh đang tê chấn tầm nào từ ở anh cứ ngay na hay tầm nào đầm bay ban đa lơ lâu để từ ở anh biết từ để dương kết vô bị nào bắt đầu bắt phòng chết chẳng tới dương đăng tha ca ao chiêm bị thiên cứ chỉ ca ao cầm bay cầm bọc mũi không ca ruột này chỉ san đầm bay cầm ao vì mẹ làm thằng lùng bàn ngay tập bây dương kết vô tầm nào bắt đầu phòng chết tới dương đăng tha ca ao bạn nâng chỉ ca ao tôi ta ai hàng ca ao bài phòng một tiếng cứ bong bồn dương kết vô cho anh hay chẳng nhung xung đã ăn nên anh vậy đã mong nhung còn là chỗ rùm phân năng bây giờ làm nhung cho kiêng ha chất đi nhộp nhòm mấy vì ấy mình nhắn thì nhầm chẳng bắt đầu chỗ phân năng này bạn nó không sao mong bà không mong bóng phố xe chết miền vậy trong màn thêm được cái trong chỗ rùm ông phí bị thiên đồng bọt dương thế miền bóng phố xe nhỏ xong bạc mày như vậy bà chung lịch chúa bà chú siêu cùng bà không chứ xong cho rùm tích tên là bọt thơ mà tiến cho nên ọt tiên từng buồn bà chân sẽ đọc hàng đám ôn kia tra bọt tay hô hai cho anh hãy kia qua nó khen trong cái nhẹ rộng bọt ôn tích ở bọn ôn dù thay em thì con là thà vì nông lùm đập nông vừa ôn kia tra bọt tay hô hai hai kia trong xong đại cái lưu bộ cổ bạc ná thì bộ cổ đề thì bộ cổ ai chơi trên đó có một tiền bàn nông lụm đập bên ní bờ chìa rõm nhóm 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 lần khơi các nông lụm lại cả bây chúng nó cho tìm mũi cứ chìa nè đè chùi dịch dũng nông lụm lại đề dân cơ bông đất vành dồi bởi thổ lụm đập thì tí cứ chìa nè bấm pin ao cụ dương cái bên tầm màu hay làm đập phù nó cứ thì nó đo thom tiền năng hơi
bây giờ bọn này dừng ai chúng là tha của mục lục thì nè đòi không một tiền của chuyện kia nó không tầm mày này hay nên cơ này không chẳng chủ rùm chạy lên bọn ôn bây giờ mời bọn ôn riêng tùm qua lạc luôn ai nhé nóng ca chủ rùm để chế về nhé những ca dương chập lùm đập từng bay nâng ta nhẹ để chui dịch dồn dường đi thật phụ dưỡng sẽ đập của một ngọt này mà phụ dưỡng là dội bàn cầm rạch để ta chui dịch dồn phụ dưỡng bùm bình ở phụ dưỡng hay là bùm múc thì nè đó là ở phụ dưỡng và ta không chụm này nà môi được bọn phụ dưỡng để quật ta bình nhiên chắc là quật cô chỉ nè đó là ở phụ dưỡng đà con chỉ cả bình nhẹ phụ không tập nào để dừng ban tất xa cả lòng mòn ní cứ một lúc ban chuyện vì sai bình nhân để cho làm đắng rồi bỏ ở phụ dừng ban rồi chia ra lời lời chúng nói rằng hay nâng đắng cho làm nè để dừng từ tất xa và gặp buồn ở tất xa phải cho ban nè để dừng gặp buồn để chạy về nhịp này chia ra lời vì sai chân vì sai cũng là đấy nâng ạ đừng bị những đọt ra ra đừng cho lòng nắng đừng bị ở tới chia cầm lăng bên nhà nông ạ trong mình chọc tại đâm lại cả nấy cứ dừng đi rồi thà bỏ ôn thì tôi bàn nơi ở với đây chỉ cả thư thông tiền bỏ lột dịp và lòng màu nè chúng ta chỉ bị nằm hay để lột bàn đó là ở phụ dương được nông cầm rung chinh nhạc đó không mà tiền phụ à rộm được nhầm từ tôi bán nhầm cơ thà vì chưa người riêng được lại thà bằng phó thai phụ hồi được nhầm lược về nhạy cầm dùm nói đề lục ở dương đi chê vì bị sai chất dương nâng dương lược liệt thật đàn chất đã lơ để dương lược chất dương mùi nâng nhá đã lược tộc bởi vì nhạy ở school school luôn anh thà ấy tới chết ấy tới tâm là cả một chết rằng mình nữa thì đi đã bom phun rìa rộp mau khăn đã còn lâu mau để dừng chỗ rùm đôi chân ngày để hai nó không có được chết lo phí phàng nữa nên còn là thêm chỗ rùm chạy đường lề chờ ở bom phun rìa đập chung quân ban thà không tâm là cả này cả để chết bởi dưới các bom phun miền ban để tôi chúng nó chẳng bày được không bàn cái nhà rộng bằng phố hàng đào nâng ọt phố ở vậy để dân thà xài với nhận đắng cứ dân triệp là ạ tình này ạ tình ruột để bàn phụ dân cái chê rưu có bộ mục đại lục đó là phụ dân nông hai chi chân nói xâm khăn để phụ dân thà để tụ bàn ạ rừng ạ rộng cho tụ bán về một bạn thì rộng tích tại bởi ủ thì khó đôi ta nhưng mà lại không ủ thì khó mùi cho thà đôi ta dừng tự tu là bỏ mùi cho thà dừng bàn hộp là bỏ ấy mùi ta nhìn rồi chết ngành cái đó là dừng rịp rộp thà ngành tại bọn phụ dừng đem toàn bàn tự tu hộp là bỏ nâng thà ngành nâng về đi thà bình nhiên rồi chết thà ngành nâng dạng mệt đi thà em thì chết đi thà bình chết nâng cả hộp dẫn á nên việc của bạn thì rộm tên nên chứ còn là ủ hộ không cả bạn thì vừa còn là trái đề lưu bọn ôn chính là kết trái đề lưu bọn ta áp vây được bạn nên việc bạn màu dạng mệt chúng ta thử thổm tiền bọn lộp để dựa cái lòng màu nâng nên ca thì chế nhân đi thả dương bụng pinh thì mẹp khí nê đồ bình thầm màu nên việc nông gồm rạch thế này để con biết ra để bảo khả năng đang từng ai mê điện đề lục ao ý nó bởi dương thà arom anh arom hoặc anh những việc thực hiện lẽ khả năng chẳng mấy bởi dương tam tuần nông cũng rất này anh nói để dương bàn bàn school school là arom anh những việc chẳng mấy arom hoặc anh những việc chẳng mấy nó nói xong chưa rum từ nhà arom học ôn tập năng thế บ่ครับๆคุณครูบ่ๆเรียบมีบ้องๆใส่หน้าที่โจรวมติเจ็ดให้ยิง
chui sang khai thì tới cả mọi dục dục chơi về cái này bằng phổ như là xua xong ra ấy ban thì dục thì cả mọi dục chơi về chẳng bằng phổ nên là nãy cho room bàn thì tôi đọc một tí đọc một tí làm đọc ý cơ bản này thì tôi cơ bản này tại vì cái chạy phần năng tới là mồm như sẽ lại bằng phổ. Alo bằng phổ có nghĩa cú mai mình đã trong tháng luôn ngặt cái này tu khi dừng vậy không có những gì chả mà chăm ngày này tiếng đôi chọc chọc phố mà vậy tập một con gì đây miệt nhiều bao giờ này ngày tệ chưa ba bạn luôn nhập cái sổ ruộng này thì mình đây đã nè phục bằng lấy được không bông vừa đây thì bông chi hút ba này sẵn một bông như vậy lại chưa được vừa để đăng bông chi hút bóng bọn này nó tập rút đáy không bọn cho luôn con anh chém mà tê chồng làm chồng tí nhầm em tê cho hốt lại giúp lấy chỉ việc số bóng phone nhưng xong cho rôm tị đáy rồi chỉ tam chỉ ca vô lên nè ở dương nhưng thà mà thò mặt tiến ở trên này tiền đẳng buồn chẳng nhưng cứ thà ta ấy tới thò mẹ cứ đầm ná thò mà chịt thò thò mẹ thò mà chịt cứ đầm ná thò mà chịt dương đang tặng ở đi hai thà đầm ná thò mà chịt nó lục bù dương dương hà ấy cầm lăng ấy nà hồ hài chẳng hạn nào dựng đằng đằng ngọc thì hay tiền tiền nẹ nó cứ cả ao chấn ta nẹ na chỉ nẹ ao cứ lục bục bao giường ao mau nẹ na ao máu dương đằng ngọc thì tam địa sầm nế tam địa cả bình vô chi sầm lên cái đạo ấy nắng đằng ngọc nắng cứ lục bục ao giường chấn cả na miên nẹ ao thời tầm miên nẹ ta tuồi cứ ấy bạc đệ tiền nẹ chấn nẹ na nẹ ta tuồi cứ dương đằng ngọc thì đây chỉ con trai bao lô con không mùi bao lô chấm cư dân chỉ nè tật túa cư bà đệ tiền nè cho bọn nè ao nè ao lục phục bò dương rư co pre sama sam phật thà ao mà hào vận tái ao mau đôi tật hồ bị tì cũng mà tì tiệp rư môi co đôi chia nhầm thuộc an pa rư co sạp pa tế cả lại anh tha đôi ưu tiên họ được bài sờ hay nên bài nó ngọt sờ lần này anh chẳng á ai đọc bây dân dân vô chơi tật chặt chơ chơ chạ tiết sợi hồ tiệt chơ chạ tiết sợi hồ tiệt chẳng nước pe đã ao màu dương lại tự tua nè tự tua đòi ở smart tròn sẽ đạp đời smart tròn sẽ đạp đời à mặt anh đời sa mạc tự thể nâng dương chạp à rộm khuôn anh ấy bán cực ở vô khuôn anh tới hai dương tự tua bị lục bàn phần à chẳng nước pe đã lục ao mà hai đôi con chạy bao dương dương con không mùi để chỉ con không mùi bọc quạt nó cứ quạt trôi bà rộm bụi dương tặng ốc nè để tha quạt tha bầm màu màu bầm màn thèm đập cho nam bán bụi dương bầm màn nẹ năng đại dương dù bì bầm nón ở bầm nón cá chuối bò lục chấm pua dương thằng ở kia năng cứ bà rắm hoàng ấy cứ quạt lên bà rắm chấm pua và chia bò rọt mai tu tơ ấy cứ lục trong khối ní để lục bàn vì bà sanh à dù chưa biết chấp bạc ông pi đầm nà thòm chiết năng cứ lục rồi bà rắm ta pi con trai con không mùi đây đại dương thằng ở kia ní thế đại miền ông bạn ní sai ní thế để lục rồi bà rắm cứ sự nghiệp bây giờ bộ luật hôm nay để cột áo phèm tận đập cho nam hỏi cột áo tiền tới nắng tái bàn mà vinh ấy cả chê cả bỏ mặt tập chất lục chấn lục ở rộm cho mùi hỏi lục lên hỏi xong bây ta lỡ phụ dân cùng đi cầm lật ấy ấy nắng khinh lục bục cột bàn miền bật xa mà hỏi cột tha con hướng này dụ bài nắng con tục tư phục hệ tâm này anh có hệ bàn đài chân phục thư tâm này anh có bàn bên đây tha lục bộ tám ca dụ bao nhóm mắt á lục lục cột tha con không mua hoàng ai phẳng á cất hướng ví dụ bài hướng thơ nặng ca hướng thơ lạ thơ ấy nâng con cha cất ta cất cất chui nhẹ đọt tầy cất tam lô ơi đọc về ta ao mà vĩnh đi tha ao tiên ta ta hai ơi tái khi ao ta lập mà vĩnh dương đi tha ở đầm lại á chui mà đủ ở đầm lại á nên chấn lô tha con tục chào từ à lấy con cất nghiệm mà sẽ đạp ở phai vô bị chui khuôn ai sân là lấy bục bục miên miền cẩn nọp ai câu nè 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 đầm ná thòm chiết nè bục hồ khơi nè nơi sự thiêu vi hạ prom sự prom mà ná kia nè lấy bục vô lại chân bục vô mà ai câu nè chân câu tục ở năng mà đông sân nó câu nón kia thì chê kia hướng thoa hướng á sân câu ở dương nón kia từ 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 đây sầm pon mà dương câu chân bục hồ cả lại ai câu nhưng thọp sẽ đáp tôi trên nơi có bông sư ấy nơi ấy lục tha lục lục pơm á lục pơm á đó bây giờ lục vô lục tha ô bàn cơ tha
tức đây sầm quan mền mền than mình nô lục ni tê mền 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 than đây ni tê cứ sự thi vi ơi cái lại nhưng mà toàn chạm mấy này ăn bả đấy không bị chạy hay bị chạy tiếp ở chạm nó thay đôi chưa ở toàn chạm mấy lại năng ăn hay mình toàn bán sẽ đạp xa lằng bên cái vốn chẳng cứ ơi ta cana mi này áo ấy cứ toàn ta mi này ta tua hay này ta tua này áo áo mà hay áo lục bộ bao dương áo mà dương đòi à rộng ắt anh cứ bằng hầu cứ dương hồ hiệp hòa côn lục bao lục ở smart ấy ăn miên tê đôi dương dương vô tha chỉ prom rẻ xa lục này bằng phơi mê riêng rẻ xa mà sang put chỉ thay nâng cứ dương tua chỉ cho bạc thằng ở kia hay con trai thằng ở kia đôi dương vô bị lục smart này mình vô cứ áo ta tu món á tận tai smart dương này vô cứ dương thử tại vô ấy từ tròn vô ấy từ tròn vô làm rộng ấy từ tròn quạt tròn à vậy để lục áo dương chúng thời tâm miên và đệ tiền nè từ tua đại rắm mà trăng đại ấp đam đam đại ấp anh được ôn phe tra bằng ôn dương hiệp hòa mà lục bu ấy từng ở hiệp hòa ôn phà lại hiệp hòa hay ở hái chương dương thời sẽ đáp tới ở rắm ấp anh tới dương đại rắm sa mạc thực thể hai nắng vi nhiên sam bảy dột chúng to tại dương chi diêm chặt chặt của tôi ở rắm dương ở chuột chặt rắm chặt chặt dương ở chuột khục cằn nè đi thả toán á nè dương mình thả toàn bàn là hầu tê miên anh là màu bên này dân chạp bìa dân tùng dân chạp bìa chạp khuôn anh đôi chia nhầm thật lọc sẽ đập quạt miên tật xác lục bù tha bọn vô thở nát nè về để quạt ai xùm lê cái đói ai chi xùm lê ai chi ca bì vô lê cái đói dân chạp tùng màu khuôn dương dân tùng màu khuôn dương tùng màu rõm bao dương chất bao dương thả rõm nắng vì mạch công công tùng tư lơ quạt à vây để quạt giấy đi à vây để quạt xùm lê màu về để quạt án về để quạt tờ xe mà dương an dương sắp dương tung mặc luôn dương chấm dương dương tiền mà bài đầu dương mà chặt dương mà rõ bao dương nị tai dương mẹ rõ mạch miên anh cái lại nào anh cái lại ná cứ ai dương ai từ tua tiền đài hai tha thò mà tiền nâng bà này cái này dương từ tua thò mà tiền nằm nào thò mà chuyện đại lục vừa rồi bán dương bán hái cứ với chân này hay chân này ở tiền tầng buông tầng ở của à mới sự thị à mới sự tiền à phải tiền ấy alo bong ở khung viên vật ở sang ta từ một tiệt chào anh ta mà ổn còn miền ấy thì mình gì gì tới việc bật xử lý nhưng mà chắc hả chà chắc rồi chắc rồi bong đôi chị tập văn đăng tê nâng tam ca vô bao dương chắc nè áo ấy thò mà tiến to thì dương miền nè ở bạn đệ tiền nè bạn đệ tiền nè chắc á nó hay ở p lục bốc còn ở chặt cho mùi chia bột không ai hay là còn nơi tập con không mùi con chạy bao dương con chạy bọc quạt này tha dương tục chặt tục bụi dương tặng ở khnì chỉ con chỉ mau bụi chỉ khmui chỉ chạy bọc quạt đi cứ quạt phở prui bà rằng ta pan năng tê quạt bây giờ ta con chạy quạt pan năng tê chẳng á chẳng dương thời ta con chỉ chạy năng tư thời tròn tròn ngoài bàn tròn ngoài bàn chẳng á na dương chi diêm án sắp tặng ở khnì cha ở hai ôn nhưng bằng châu rung pan năng ở con chèn bằng ôn tặng ở khnì à mình thuê nhà ôn ôn sầm ở các châu rung đàn tròn nam mà đây lịch trình mà đó tự bắt đấy, ăn khơi. Tự bắt đấy, ăn khơi nhỏ ổn. Nâng này, mình cho rùm phép. Nà. Lớn bông ổn miên ăn khơi mà. Trong bàn thái mô khốn, bông miên thái mình tích chết mắc, dây có mọi dư tí. Bùi bảo mẹ tí các bạn, có mọi lương dư. Lớn bông ổn nó nghĩ. Miên ớt. Bạn bông. Bông trên cuộn ai dạ, chạc, chạc xâm niên ai. À thế bông, còn đăng tích nhưng bông bông bàn phép chờ em đừng sạp mấy nữa. Thế còn nhầm đăng tích kê, bông bông dương khá, và lưu là thò một tiền, chứ là tiền đừng buông, thế anh thư là thò một tiền đi. Mình đăng thật luôn, anh thư thò một tiền cao áp á. Đừng được tu, bông đã rất đi còn dây mình thà, xong khán. Nẹ để thư thò một tiền xong thì nẹ thư thò một tiền áp, bông mình tu, bông mình được tu. Ông đã rất mạnh nhỉ, nhưng mà plek chung một thời. À plek, à đây dùm lấy. Nhưng mà đang tha, khăn ông à rám khả mại dưỡng. Thầy nên ở đây phía dưỡng mà chân đuôn, anh đang thư thò một tiếng này. Thế sao ấy, thà thò một tiếng chân này ở tiền buồn, anh đang hơi anh nhau. Anh thò là chàng chân nẹ đúng không? À chứ nẹ thư ở rương thò một tiếng, nâng bên thư móc ban nẹ thư vừa nó. Thò một tiếng thư tất ban nẹ tất tú rồi. Rõ tiền đó cứ ban nẹt tuôn ban nẹt vừa tì hay bật vừa ban mà khuôn ấy ban chỉ mộc mót ban chỉ ca chân nè miền tây tha anh là bọc khuôn ấy nhưng bên đây trong cái lại đúng không
vì ở từ thơ thoa mà tiến á, vì cái châu đó em châu luôn tập bắn đăng ấy bông ba bông châu bông bắn đăng các bạn alo bông ba bông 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 ra trong một thai bị chóp không lấy nè hay tôm tua bông và tôm mình nè gì chân không có rõm bông á nè bị là chi nè nâng cứ sao ta chia rõm anh mến bông mẹn tê bảo vệ tra còn tha rắm này cất cất tha thò mà tiền chứ nào tiền đừng buông nó cất chẳng thưa đúng không cất chẳng thưa là thò mà tiền đúng không để sang ta rắm cất chẳng chứ nè hay được cất chẳng bán tiền đấy bán pha trà những tiền xây những cái đó tầm bất cả thưa thò mà tiền đúng vì chứ nào tiền đừng buông để sang ta cả nè bán nè để bán cứ bán trà bán người cả đừng vì thò mà chết nâng tầm nào thò nâng á ồ vô lấy bông trong vậy em phi hưởng một cô đã trong vô thông tiên nhạc kế và thay từ thì muốn là đóng một chuyến nè đóng trong nhạc kế và miền được thông tiên đó một đó là nhìn vô này nhìn vô này mà mọi clip thì vô thông một tiên của mọi clip tiếp thông là mình sẽ tiền đó tiên phi nắng á đó mùi nát và thay lo trên đóng phóng vốn á và sao trên như thế tập về những clip theo này chứ việc làm anh một việc làm phát thanh thông tin này ở tiền đồng phun mềm này tập về những clip tới nữa thì thời gian bị chia ở tiền đồng phun hay phải làm bóng vô làm chập má mấy những tiếng phun cho làm này phun cho làm lại tiếp cho bóng cho mà những chụp bóng dễ này thì em phải chụp cô đại thông tin đúng không ủa đang lại nhắc đến bạn nói mà với nhau nè bạn từ xưa bạn bọn trở lại tấu à à đang ở đâu anh em ơi đang ở đây ngay nhưng sao ban trở anh bốn phố phải học mà mình đang dậy giờ hồi giờ hai xong chơi alo ban là buồn chơi lư đại lư đồng lư ở đâu lư buồn nhóm chọn chỗ rùm tích thành tích á, đó là mong dân hoàng đài tiết tông tân nâng dân dây bì thò mật tiến sinh ạ tiên tàng buồn bị thò mật tiến sinh ạ tiên tàng buồn sinh ạ tiên tàng buồn bởi dân dây tật nâng lẹ cả nạn ở đây thò mật tiến là mì tiên nâng ngày tiết tông tân nâng tổng ước bồn từng vượt bốn nó bị miền đọc dàng mà đang tạm khá chăm bỏ nhóm á hay bỏ ôn vô thâu kết thì chả nà mơ hầu tạm khá chăm nó có vì ai về nhạy bán khá nó có nông ở đây tu ong bốn mùi miền đọc dàng vì miền tiến sấl khi vần ý áp bà chá dân á vì dìa bà chá và đệ thiên nế áp tâm ô tân ý thò mà tê sá thò mà sa tân á tật thụ chú ca mẹ tâm rong tật thệ năng khẳng chống á chương bàn này thà to mà tiến nè ở tiến chẳng buồn chương bàn này thà nấu không đại phu dương từng ở nơi đại chiết sát mà nấu là ngày nấu không từng vừa bón rồi bỏ ra mà làm phốt bàn tráp dương nấu miến đọc vàng này là bởi vừa bón tao đọc phốt bỏ xa sọc ngáy chạy tôn là nâng cà mà vật thi rồi bỏ qua đã quạt trao biện là thôi bón tỏ riệp rồn là ngày mà ta riêng rộng thơ bọn ca bọn nịch bọn lúc sọ bài giang của ta và thi sạc ná nó còn hát bọn bọc quá đà đúng không ạ đó là bọn bọc ở đây bởi bốt bàn trạp dưỡng miền đọc giang nắng hay đó là bê đà dưỡng chữ hứ vô chùm nó thò mà tiến trên này ở trên thằng buông nắng à trái giờ lứa ca bọn dưỡng loại nhạc dưỡng chẳng nó không nông chùm nó đọc giang bậc miến thò mà tiến tế anh đắng nhẹ thôi bốn đôi người ngất ngố đôi trong lưng mình chẳng anh đắng á nè anh đắng sao được chết thôi tàu thế bờ sân gì dương dồn đau giờ đại nhà thò mà tiến tuần dồn lời nhẹ dồn là nhẹ dồn làm pí cả thôi bốn rồi bớt phụ dương đại chía tận một lúc chỉ làm đắng nè hơi phép ta có còn lực hơi ở hạt hơi đây sẽ tồn thần năng bà nhà sẽ tồn thần năng bốn năng và cả là dân dây ông pí bón dân là dây ông pí
là cô dương thằng ọc nít ra thì nạ dồn thò thằng ai rồi kẹt ra còn lực hậu hài mà hài à năng chẳng á nè chẳng đôi dưa chừng nói đài dương chẳng vậy thà thò mà tiết ọc nít nè nè ọc tiên thằng cuồng đôi cha nà để dương chạy tụi trầy là ngài dưới thì nạ chạy tụi trầy ba là hốt rồi tạo kê chẳng tóc là ngài chạy ở kê hộp chẳng tóc còn một tái dương ọc bằng hai trầy ọc bằng hai ở kê chạy tụi trầy ọc trầy kê hộp dân vì ọt bán thì ọt bán thật đó nè đài hộp đằng tì nâng ngày ọt miên chùm này đằng ấy thật đó nè hộp đó là ọt hộp tớ hộp vì mót dù tổ ọt tàu nâng chẳng đó là bê dương thò mà tiên nha nâng nhưng mà tì hò đấy nè dương bằng hạt bằng hai cái tiếng của dương nâng ngày dương tôi chạy đó tuột tôi chạy đó dương ọt hộp nâng cả ọt nâng trai có hộp tê hai có phần đó là ai đã chết mọc trắng là mày ở quạt chê rồi trai hộp anh chàng tàu nó như là thò một tiền hay biết là thò một tiền vào một dương man nước hơi nước tiệt trong nội bọn con dương lớn của hộ hai một ai thế và cả nam miền là áo à biết thà áo bán còn miền là tự tuồn và con địa dương áo cho hỏi mặt mình miền là tự tuồn là nó ắt bán ta biết thà áo tê giống đó nè sẽ toàn từ lửa phanh hà đang biết lúc ăn con đặc biệt tình năng á bọn ôn đi chạy nia đó tàu trăng ở đây tầm nào tiền sầu thì vấn đề áp trả cho nợ thì chia chạy để tiền nợ tầm một nia thò mà tiền nợ thò mà xa còn nợ tật thu chịu cầm mẹ thế nhé chạy tôn tôn năng ở đây chạy buôn chạy tôn tôn năng cá ruột nâu bò dương năng xòm xòm cua một cua ấy nó xòm bè giang hoa nông chỉ vật bò dương luôn nông năng nhân viên tình năng ngày kêu liền dương có việc kêu lại đây bạn ba mà bông bông phôn thì nhóm kết tha xong phản ứng mày đá bông phôn thì dương còn mọi giúp chơi gây nhóm để chị để sau cùng lần đây bông phôn mình chọn ai có thay em tới gì rồi mấy con sầm ớt là ơi ra đi lúc con sầm ớt cháu lấy nè hai lúc con tịt mau chẳng con sầm ớt bạn được số bông bạn một trên châu thì từng khi châu mình năm tâm ta mặt đầu nhà màu gặp bốn tâm mặt đầu tất cả châu mình tích mình đang hay khởi group chat càng cầm càng nghe kể lượt máu nhầm có thoi chân sân ở bên tôi snap càng nghe thì hay của châu mà quên máu hay châu trong là háo gì bằng bốn riêng bạn snap bằng bốn riêng giờ bị đau máu đang hay tiệt tông một tiền bạc ngày nay cứ thò mà tiền chỉ ở tiền đồng cuống rồi nè hay bong bong cái châu rùm nè tiền nhà tiền này hay ôn nè này trong vật thay tích các bạn này có mời khai được khai tích không vừa dừng chụp những chơi được gì nhá các bạn đang hay bong hay thì bong bong dương ban vậy chào anh hào ấy hay còn tiền chỉ ở tiền đồng cuống nắng cứ tiến tâm đạo là ca ao ý hơi ca ao ý môi đà xâm rạch bán cứ vì thờ miền nè ao ý đà mình chặt chẳng ao ý hơi nè tự tuôn lắm có miền cường xâm mẹp tự tuôn chân này là ca ao ý không tính ý cứ ao ý nô ca bình dùl ao ý nô ca bình dùl bị ấy bình dùl bị sập hiệp hà rõm đà đắng rồi có dùl bị làm nào thòm chết nông hay cả đăng rồi cả dùl ní để hào thật đăng rồi dùl bán to thầy dùl chìa rõm hay đọc nợ bêl đài tê à cả dùl nó chùm lòng cả dùl nó tại ai nẹ sạch đáp cứ to thầy nẹ anh chơi gọt stung tờ rô sạp hiệu rõm bọc luôn hay tớp tờ rô bị đâm bây cú mình chạy bì sạp hiệu rõm bạp nốt làm vậy anh đã đáp nó còn ban cất hỏi đã đáp ai ban từ tua thôi mà tiền nó được bán to ta đáp đòi ở mặt anh đáp đòi mặt trăng đáp cất làm vậy từ rồi sắp hiệp bất nó không ở rầm đen gì để vừa bớt lục lọp ưu ti ho tha nó bây giờ ta thà cất trong bằng hàng vì bị chán ta thà cất bao chừng all day làm vậy chừng all tục ăn bị chán chúng nẹt đài à mưa khơi bị chán bán cứ mưa tám ca chừng ổn bỏ ong
cứ mơ tam những all đại đại những all đó nó hay mơ từ đó cô đau đại bọn chọn chọn sầm đau cứ từ khơi bị chán tận tai miền sạt chán đại đại mình vô đại bột thập bầm nó mơ tới mơ trong tai những all đại nó mơ đại những mơ mà riêng đại những all bọn hái có than đồ hái cứ chia bị chán đôi khi chỉ mỗi nằng rương thom mà tiền đấy miền đã sạt chán là quạt sạt bịa đập tài bịa nè anh dễ hỏi ở bàn stung từ rồi sập hiệu ram đấy nè anh dễ quật trong cu mình che được trong bằng hán vì sập hiệu ram bằng bạc mệt để quật bao bịa thằng nó hay nè đập để quật đập hay quật chạm trầm để bịa nó hay quật quật hà bịa để quật chạm nó ấy cứ chuyện kho đá để nè bây giờ nó quật trong bây giờ hay trong đấy cứ tụ bây chỉ nè để bây giờ nè đập đào lão thì tiệt hà lục phú lúc không prang bây giờ không prang đào áo bên tai nó bị đại dương ngắt bàn tung từ rô sập hiệp rầm đại lục trong tầm lòng mà ao dương nó cứ dương ai bàn trầm tại lư bịa chạm bịa bên tai dương ngắt vô thả bịa năng miên sập hiệp bại mệt nó không phải là rầm trong tầm nào người ta ao ấy nó có ngắt bàn sầm rạch đại trong đấy cứ bị tẹt tông chìm bôi năng rương bình yên vô bây giờ năng bình yên sầm bây giờ năng khang và sân chia bình yên xăm bây giờ chỉ nè thừa ca cứ à tiếp à đăng đăng chìa rắm thừa ca vô lòng bàn à sân khai bản năng cho bằng phong bổ nhầm cất thập bằng phong dương dễ chán hay cái lỗi nhầm dễ cho dễ lắng tới vị tròn tạ đá tạ năng ngay ở đã tha thom mà tiên chưa tiên đằng cuối nó cứ trăng tha thom mà tiên cứ ao vô lòng pi đầm nào đường bất hai đầm nào đường bất nó cứ nom ở dương ruột chạ túc bàn tật đó sập hiệp đá cứ cầm lằng hai tiên xây xây tiết ai ở dương pull pull vùng về những lục cấy hai ở nom túc tô nó không về vào sáng sáng về anh chẳng ai tớ lục ao cho mùa tha thom mà tiên như thế nào tiền đằng cuối hai tiền chỉ rập bò nó lục ra việt thả mấy sợi tiền việt thả mấy ní phải chấm thành nồi hay là bây giờ dân lưu việt thành nồi dân lực sao máy đào miên bằng cọp nâu nó phải dùng túi đào viên bằng co cột thả đào đào nẹt để xin nồi nằng dạng nào mấy cả ao ấy từng lái và dân dân ao ấy chỉ trộp chỉ rập bò để dân hạ thả mấy sợi tiền nó nẹt từ túi nó còn ai pull ai về ai trộp chỉ vẽ chỉ muốn trộp rập bò thằng ngon nằng hỏi làm nào nó không viên bò xong xa của predator và có bài cổ thân nó không đồng nào chỉ vật nặng ai chậm nay thom tiến cứ thua như ruột sẽ lạc chạ rom chọp chọp vẹt ngon nặng hơi biên đồng nào trăng tro cô đào bàn tờ đào tìm phật tục nó lươn rồi ha tạm giả cả vô nơi sự hiệp thoa đài là nè bây giờ nó bàn bây giờ anh em xong bây giờ năng cho con bằng bồn bạn chẳng nhầm xong và chụp vào bàn ăn tới vừa dùng dục chơi hay bông phô nọt ní alo bông phô nọt ní không bạn nhịp liên chăng bàn ăn ú ngày nay ôn kim long châu mà đá nữa ôn kim long ạ tầm máu ạ liên bông phô nọt ní đi trái xuống sức đầy liên bông phô Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.